Kuv muaj ib co nyiaj suv zoo zoo heev li na. Yog leej twg xav yuav no tuaj noog kuv tau nawb. Muaj twm npaum li no mus txog rau qhov no nawb. Tib co nyiaj uas suv zoo zoo xwb. Yog leej twg xav yuav no hu tau rau kuv nawb, thiab nrhiav kuv lub fais nawb. Kuv tus xov tooj yog 0367775553 nawb. Yog leej twg xav yuav cov nyiaj uas suv zoo zoo no hu tau rau kuv nawb, yog kuv tso tus npawb xov tooj rau hauv no, leej twg xav yuav no hu tau tuaj nawb. Kuv muaj ib co nyiaj uas suv zoo zoo heev nawb. Leej twg xav yuav no noog tau nawb, hu tau rau kuv thiab tuaj nrhiav kuv nawb, kuv mam muab rau nej saib nawb.